Nabod y Gangen, Changen Llandegfan, gan Wendy Williams. Pentref rhwng Porthaethwy a Biwmaris ar Ynys Môn i'w Llandegfan, ac mae dros hanner canrif bellach ers sefydlu cangen o ferched y Wawr yma. Roeddem yn un o'r 3 cangen gyntaf ar Ynys Môn, ac unwaith i'r diweddar Mrs Eirwen Roberts o Langoed blannu'r syniad ymhen rhai ohonom. Buan iawn y cafwyd nifer dda o aelodau o bob oedran i ffurfio cangen dan lywyddiaeth Mrs Mary Hughes. Ochr yn ochr y Merched y Wawr, y datblygodd yr ysgol feithrin. Felly y mama ifanc oedd llawer ohonom yn falch o'r cyfle i gael noson i ffwrdd i wrando sgwrsio a rhoi'r byd yn ei le. Yn wir, cymaint oedd nifer o'r aelodau ar y cychwyn fel roedd rhaid cael pleidlais ar bapur i ddewis pwyllgor. Ond yn raddol dros y blynyddoedd newidiodd hynny i sefyllfa lle roedd dewis pwyllgor yn fwy o fater o byswad. Fel nifer o ganghennau eraill, aeth y nifer yr aelodau i lawr, ac o'r herwydd penderfynwyd gadael yr hen ffordd o wneud pethau efo ethol llywydd, ysgrifennydd a thrysorydd, a newid i drefn lle mae 2 aelod yn cymryd cyfrifoldeb am 1 cyfarfod y flwyddyn. Golyga hyn drefnu siaradwr, gwneud panad a bod yn gyfrifol am bob agwedd o'r cyfarfod. Mae'r cynllun yn gweithio'n dda, ac mae'r rhai oedd ar y merig o rownd parhaol o fod yn swyddogion wedi gweld newid byd. Serch hynny, rydym fel cangen yn gwerthfawrogi i Helen a Rhiannon wirfoddoli i wneud gwaith y trysorydd, ac mae Sian yn cysylltu ar swyddfa yn Aberystwyth ac efo'r rhanbarth o'i gwirfodd hefyd. Oherwydd bod llawer o'r rhai oedd yn bresennol yng nghyfnod cynnar y gangen yn dal yn aelodau, cododd cyfartaledd yr oedran. Hyn yn bennaf sy'n gyfrifol ein bod bellach yn cyfarfod yn y prynhawn. Rydym yn cymryd rhan yn y cwis hwyl ac wedi mwynhau cystadlaethau bowlio 10. Fel pawb arall rydym yn hoffi mynd am drip, boed hynny i rwla pell neu agos. Mae'r amgueddfa gopr yn amlwch yn agoriad llygad ar ôl bod mor gyfarwydd a cherdded o gwmpas mynydd Paris. Buom yn blasu iogwrt yng nghanolfan llaeth y Llan a phrofi gwin yng Ngwynllan Pant Du Pen y Groes. A thrip i'w gofio oedd hwnnw i'r parc adeg dathlu pen blwydd Merched y Wawr yn 50 ac yna ymlaen i'r ysgwrn. Yn ystod y cyfnod clo, buom yn cyfarfod ar Zoom a diolch am y dechnoleg wnaeth hynny'n bosib. Roeddem ychydig yn betrysgar i fentro defnyddio'r cyfrwng ar y dechrau, a diolch i Ffrida am fod yn angor dibynadwy i ni. Cawsom gyfarfodydd hwyliog efo Bethan Gwanas a Tecwyn Ifan a phawb ar ei aelwyd ei hun yn ei slipars mae'n siŵr. Rydym bob amser yn falch i groesawu dysgwyr a braf oedd gweld y 3 ohonynt yn cyfarfod cynta'r tymor yn mwynhau'r dawnsio gwerin. Mae gennym 2 aelod selog oedd yn ddysgwyr pan yn ymuno ar gangen, ond mae Pat a Lynn bellach yn siarad Cymraeg ardderchog ac wedi hen ddiosg y teitl dysgwraig. Bu'n cyfarfodydd yn niferus a difyr, a dim ond 1 tro trwstan y galla fi a gofio. Roeddem wedi holi os allai rhywun o'r gwasanaeth tân ddod atom i siarad am ddiogelwch yn y cartref. Cawsom gadarnhad y byddai aelod o'r safdan Caergybi yn barod i ddod i'r cyfarfod. Ond och a gwau, pan gyrhaeddodd y swyddog doedd ganddo ddim digon o Gymraeg i gynnal sgwrs, a bu'n rhoi troi ein sylw at rhywbeth arall am y noson honno. Ein haelod hynaf yw Matsi, sydd yn un o'r bobl hynny sy'n mwynhau sgwrsio ac sy'n meddu ar stor o wybodaeth am bobl Llandegfan. Mon anodd i'w denu pobl newydd, cawsom wobr yn ddiweddar am gynyddu nifer aelodau'r gangen. Gobeithio gwnaeth y duedd yma barhau ac y bydd rhywun arall ymhen hanner canrif eto yn sgwennu am hanes ein cangen ni yn y Wawr.